Бүлігін эфирда алына сығарылышы. Хакимет башлығы Борис Беляев қаланың үсеш программы бойынса іш кәңешмәһі өткәрді. Унда оның урынбасарлары, территория үсеші агентлығының вәкілдәрі һәм Күміртаудың проект менеджері Андрей Мигль қатнаштылар. Іш барышында инвестиция проекттары тәқдим ителә. Тикшергәндән һуң улардың һәрберһе бойынса яуаплылар теркәлә. Осрашуда қатнашсыларға тәү сиратта бүгіндән ғәмәләштереләсәк проекттарға иғтибар итәргә тәқдим ителде. Көн ағымында проект менеджері Күміртау авиация предприятиеһенә іш сәфәре менән барды. Урындағы эшқалардар менән кәңәшмә үткәрҙе. Шаршамбы көнө Андрей Мигль Өфө ҡалаһында булды һәм профилле министрлыҡтарҙа булып Күмертау проекттарын ғәмәләштереү мөмкинлектәрен тикшерҙе. Өткен аҙнала Күмертауҙа сираттағы тапҡыр праймериз процедураһы үтте. Был йылы урындағы советҡа кандидаттар исемлеге төҙөлә. Қала округы советы депутаты вазифаһына кандидаттарды һайланылар. Сираттағы партия исемдәге һайлауҙар Рассвет мәҙәниәт һарайында үтте. 54 кандидат исемнән 25-те һайларға кәрәк була. Это встреча с участниками. Каждый участник, который желает, он может сейчас выступить, рассказать о себе, рассказать о той программе, которую они впоследствии будут защищать, с которой они будут выходить на выборы. Катнашсылар арасында әлеге көндә эшләп килгән депутаттар, йәмәгать эшмәкәрләре, эшкуарлар һәм бәлки романтиктар да. Күп осыракта кандидаттар һайлауларда еңгән осыракта үзләре эшләгән яки үзләренә яхшы таныш булган өлкәгә ярдәм итү турында сыгыш яһай. Был спорт, мәгариф, милли традицияләр һәм бынан да бигрәк субсар эшкә тәү. Үзенең программаһында халыктың хокукый белем кимәлен күтәрергә теләүселәр дә бар. По повышению программности населения в городе осуществлялось мной посредством обеспечения подготовки и выпуска программы Юрист ФМ на радио Арис. В течение 4 лет посредством радио я сообщал о новинках законодательства, о новинках судебной практики, о правовой позиции органов власти. Эту работу я намерен продолжить. Осрашу барышында кандидаттарға залдан һораулар бирелде. Бының менән улар тәүге һынауҙы үтте дип әйтергә була. Һөҙөмтәлә залда ултырыусылар кемде һайлауҙары тауыш биреү юлы менән билдәләнә. Уның һөҙөмтәләре партияның рәсми сайтында баҫтырыласаҡ. Балалар өсөн байланыштарды төҙөкләү, транспорт алыу һәм башҡа башланғыстарҙы ғәмәләштереү өсөн ҡала округтарына миллионға тиклем аҡса бүленә. Был сараларҙы алыу өсөн ҡала халҡы былар ысынлап та кәрәк икәнлеген иҫбатларға тейеш. Шул иҫәптә үҙ аҡсаны ла индереү кәрәгәсәк. Ошондай рәүештә урындағы инициативаларҙы ғәмәләштереү программаһы эшләй. Былар тураһында ошо көндәрҙә Күмертау халҡына ла еткерелде. Бөгөнгә был программала ҡатнашырға теләүселәр бар. Урындағы инициативаларға ярдәм итү программаһы бар. Уға ярашлы федераль бюджеттан ҡала округтарына 1 миллионға тиклем аҡса бүленә. Был аҡсаны муниципаль территорияны төҙөкләү, техника һатып алыу яки юлдарҙы ремонтлау өсөн ҡулланыу мөмкин. Бер һүҙ менән йәшәү урынына файҙаға барасаҡ ниндәй ҙә булһа инициатива. Программала ҡатнашыу өсөн конкурста еңергә һәм уның өсөн аҡса менән тиерлек тауыш бирергә кәрәк. Яғни үҙ сараларҙы ла индереү кәрәгәсәк. Был программа ил буйлап барып, Бөтә донъя банкы вәкиллегендә Күмертау ҡалаһына тиклем килеп етә. Программа поддержки местных инициатив – это конкурсная история, и поэтому здесь очень важно, сколько ты еще баллов наберешь. И каждое действие, оно оценивается в тех или иных баллах. Энергетиктар урамы 29А ханлы йорт хожалары был программа менән танышкан тәүгеләр иҫәбендә. Дөйөм йорт хожалары йыйылышында уларға төп шарттар тураһында һөйләнеләр. Беренсенән проект менән билдәләнергә кәрәк, икенсенән улар был эшкә индерергә әҙер саралар күләме менән. Ул 5-20%-ға тиклем тәшкил итеүе мөмкин. Өсөнсөнән инициатив инициативалы төркем төҙөргә. Эш төркөмө бар эште көйләйәсәк һәм бар процесс артынан контроль алып барырға тейеш буласаҡ. Был иҫәптә эште ҡабул итеү. Вы первые, так что всегда очень тяжело начинать, непонятно, боязно. Но мы поблагодарим Нину Мироновну, что она лично сегодня с нашим городом начала работать, потому что кто, кроме нее, так все бы нам профессионально рассказал. Потому что нам, честно говоря, не всегда верится во что-то хорошее, везде сомнения есть. Вот, тем более, что речь идет о деньгах. Вот, но мы сегодня поняли возможность. Я думаю, что ваш пример поддержат другие ТСЖ. Энергетиктар урамы 29А ханлы йорт ТСЖ-ы ағзаларынан йорт янындағы территорияны төҙөкләү буйынса ла тәҡдимдәр яңғыраны. Урындағы инициативаларға ярдәм итеү программа ия тик муниципаль ерҙәргә генә ҡағыла. Коллектив йыйылышта ҡатнашып әңгәмәләшкәндән һуң шулай ҙа программала ҡатнашырға хәл ителә. Уның сиктәрендә коммунальник паркында төҙөкләү эшен башҡарып ҡарарға күҙаллана. Проектҡа паркҡа табан барған йәйәү йөрөүселәр өсөн юлдарҙы төҙөкләү ҙә ҡарала. Двор для нас маленький. Детям нужно, да, место для катания коляски, где, ну, как по дорогам не покатаешь. Нужно, да, выйти в парк,
чтобы было все облагорожено и маленьким, и взрослым детям, чтобы было, то есть, чем заняться. И развлекательные, и там, чтобы деревья какие-то были, тенечек, свежий воздух все-таки. Ну, то есть считаем, что да, это именно в нашем районе, в Восточном, такого места нету. То есть в тот парк ходить далеко, а здесь как бы, чтобы у нас что-то было рядышком, под боком, где можно погулять с детьми, отдохнуть самим, это необходимо, мы считаем. Как думаете, получится реализовать вот эту инициативу? Надеемся, что да. Надежда умирает последней. Сначала есть для маленьких, мы хотели еще, чтобы поставили спортивный инвентарь, спортплощадки, волейбольные, баскетбольные площадки для детей постарше. Также могут туда и взрослым выйти поиграть, то есть это быт всех жителей микрорайона Восточный. А для этого мы собрались, чтобы нам помогли в этом деле, поддержали. Программаны гамәлләштерүҙә финанс яҡтан төп йөктө үҙ өҫтөнә дәүләт ала. Шулай ҙа муниципаль бәрмәккә лә, ҡала халҡына ла үҙ сараларын индерергә кәрәк буласаҡ. 5%-тан 20%-ҡа тиклем. Энергетиктар урамының 29-ҙа ханлы йортоноң хужаларына бар ҡала халҡы ярҙам итә ала. Был аҡсалата йәки башҡа ярҙам булыуы ихтимал. Был махсус ҡоролмалар биреп тороу, транспорт хеҙмәттәр, йәки өмәләр ойоштороу һәм башҡалар. Былар барыһы ла конкурста еңеү өсөн мөмкинлекте арттыра. Мы сейчас посмотрели по документам, мы сделали уже протокольные записи, и по ним видно, что у вас очень высокие шансы по нескольким параметрам. Хочу сказать, что это собрание подготовлено хорошо, что у него очень высокие шансы на победу. Я очень надеюсь, что вы победите. Ошондай ук йыйылыш ошо вакытта Ири ауылында үтә. Территория берләшмәһе шулай ук урындагы инициативаларга ярдәм итү программасында катнашырга хәл итә. Бында балалар баҡсаһында ремонт башҡарыу, зыярат территорияһын киңәйтеү яки күп функциялы спорт майҙансығын төҙөү кеүек һорауҙар күтәрелә. Күпселек тауыш буйынса майҙансыҡ төҙөүҙә туҡталалар. Хәҙер мәктәп янындағы майҙансыҡты модернизацияларға яки күп фатирлы йорт янында төҙөү һорауы ҡарала. Думаем о будущем, о наших детях, потому что действительно в селе детям негде собираться, нет центра, где бы они могли проводить время, играть вместе, общаться. Есть единственное место, это школьная спортивная площадка. Вот туда ходят дети, но она не рассчитана на младший возраст, дошкольный. А эту площадку мы планируем все-таки и для мам с колясочками, чтобы они гуляли. Лавочки будут стоять, и для бабушек могли собираться, посидеть где-то, пообщаться. И в то же время и дети поиграть в песочницу, покататься на горке. И подростковый возраст там тоже предусмотрен. Бынан бигерәк инициатива төркеме күп функциялы майданчыкта сәхнә ҡуйырға уйлай. Сөнки Ир ауылында клуб юҡ. Тимәк, ауыл халҡына йыйылып күмәк сараларҙы үткәреү урыны юҡ. Конкурса еңеү өсөн мөмкинлекте арттырыу өсөн үҙ сараларҙан 20% ҡушырға хәл ителә. Тема вообще проходная, то есть она всегда заслуживает внимания большого. Дети – это наше будущее, вот как это, я не хочу здесь пафосно, да, выражаться, но так ведь оно и есть. И я вообще, когда вот закрывали собрание, я просто сказала, говорю, вы ведь не площадку выбрали на самом деле, вы выбрали ваших детей. Вы выбрали будущее вашего села, вы выбрали, в конце концов, даже свою старость. Вы сегодня показываете вашим детям пример того, как надо заботиться, как надо самим проявлять инициативу и реализовывать эту инициативу, осуществлять то, что вы задумали. Проекттардың конкурса еңеуі хәҙер инициатива төркөмдәре һәм ҡала округы халҡының әүҙемлегенән тора тип билдәләй консультанттар. Программа иһә 3 йыл эшләй. Ул ысынлап та уңышлы эшләүен шул иҫәптә программаның картаһы иҫбатлай. Унда ғәмәлләштерелгән проекттар билдәләнгән. Өткән аҙала хакимиәттең конференциялар залында һаулыҡ мөмкинлектәре сикләнгән балаларҙың ата-әсәйҙәре менән осрашыу булып үтте. Йыйылышты хакимиәт башлығының социаль сәйәсәт буйынса урынбаҫары алып барҙы. Һаулыҡ мөмкинлектәре сикләнгән балаларға ҡағылышлы актуаль мәсьәләләрҙе балаларҙың ата-әсәйҙәре менән тикшереү тәү тапҡыр түгел. Бында белем биреү, медицина хеҙмәтләндереү һорауҙары ҡарала. Беҙҙең ҡалала асыҡ мөхит программаһы буйынса 3 мәктәп йыһазланған. Был 3-нсе, 5-нсе һәм 10-нсы урта белем биреү учреждениелары. Уларҙа насар күргән, насар ишеткән һәм аҙ хәрәкәтле балалар өсөн шарттар булдырылған. Ата-әсәйҙәр һүҙенә бар ҡоролмалар ҙа ҡулланыла. Махсус йыһаздар балалар баҡсаһына ла ҡуйыу күҙаллана. Бының өсөн грант конкурсында еңергә кәрәк. Сейчас у нас на рассмотрении проект, в котором мы предусмотрели, на более чем на миллион закупку оборудования,
этот проект грантовый, то есть мы на конкурс его отослали. Очень хотелось, чтобы вы своими мыслями хорошими помогли нашему проекту тоже победить. Если мы эти грантовые деньги получаем, то как раз они будут направлены только, этот проект и заключается в оснащении, да, оборудования детских образовательных учреждений для особенных детей. Мы этой проблемой занимаемся постоянно, ищем разные способы, потому что из бюджета, к сожалению, таких статей нет. Балалардың ғына түгел, өсмір яштан өткен яштардың ялын ойыштыру, улардың ижади халяттарын асу темыгыла ситта қалманы. У нас в республике уже несколько лет проводится замечательный фестиваль «Ломая барьеры». И я вот ко всем мамочкам обращаюсь, чьи дети занимаются в учреждениях дополнительного образования и занимаются каким-то видом искусства. Все-таки на следующий год мы запланировали принять активное участие в республиканском конкурсе и по осени провести здесь наш этап городской именно для фестиваля творчества для детей с ограниченными возможностями. Хүзде тамамлап, хакимият башлыгының урынбасары елусларга алдагы көндөрдө эле бар хоролдорду бирге хал итерге тәкъдим итте. Хурматлы тамашачылар, бул биздин алдагы маалымат болду. Иктибарыгыз үчүн рахмат. Келеси сурашканга тилем сау болуңуз.